gete gusene gage nsuka kurumwago okogecha no mate no chomonto ko igubo bechera gocha agocha na po right way agogochera byazana matiri tabwakire ngakioge ndrete baba biyamano sana umugaka mbuyale onyerete kokanyomire umugaka mbuyale umanya kuroro bono chako gotiunista mbuyale rakire nanjanda sana botuko tinda iriangi tabwakia okay bono manya kwani ngane yogo itatu abe okunyitumia sebe joba choborali nengane nkanire sana ine ngane ngire ekogikerirwa yani sokora saro konyora ngirete binte sokoro ngane yobo ituto konyagonye kwa na soborali bono sarigo istene problem gote bono igaiga ai entoro rengeretio muntu gosusururi okalio na rebo nigoma etetu asore chinga ki igwa sokoro tuaruli chinga ki chige sunte bone tu chinga ki choburabu yani meaning from analog to digital even to binde bikore kadabuya tukunye kotea bantu ngaki ometeka kinelelia karaba kakabale kabege bakaro endagere ari korosi umugako ikaranshi umunginali nabana obatebono ligireli umugakuragiro igotapi obatebinga inuma ete mugwa tinguru yani umungina amanyiringa isa weak person lakini uzaligo karate uzaligo karate tali kware kuri kuri ginaye buye ko kero kuri ginaye okuri no tora nyore ndagero kubekanda kwanza litangana no mugaka urabekanda kwanza bakorigireti baigwo bote kaki baigwo bote abana bamakurwa bakoreki bachakuragira very smart very accurate very intelligent entubone kibokonte binganga mukungwa tangana kuragira umugaka tararagira matiri tarakiri se Kenya muri bana gosega iga muberete ngusi muri okay umugaka abonete kuikaranza kwanza nande keroge nini sokoro no manyete bintu kitogo kwanera bona ndinga ikwabera ngamangana yendagira nguko bango mutaga ni nguko bango yo kamera gusiningi aye umugaka bonete kura bangu galia umongina suke maega neroro sindio tindakana okay umongina suke maega nguko bango mwako so you know lisole kwa mbuli neligia muchando nulinga engane ilinchira bagaka bana letekale bono byahitirwe gukana ntobeke byanga byahitirwe lakini onsaligo no matotanga ne koragera koligiriti abana baho gali balechara bakomungino kalechara ayoge ndrete koragera tu koragera bonge barobono bako bubwata neli bako abono linde sukuru na matilda umurali mintoka yake mtoke tukunya ukwandira mangana yanya wakajirani na ndibono ubwa matebu alengo bya bonchikire bwa mangana mabe bono rero mpaka no abantu muntakurigetinga aliko konyero n'igisunte nago gukora urabona ushukurire egokora kyabete jinsa mu cyoma cyoge burabu gwita somo sekito gribad kobi nabukoranga insi yabiri bobi insi yokoranga there is something kyabire kebe timedingi kirebono nga kitogo cyo kukwana tuakulire marange monyagetinga tuatabiringa ki abantu batwalembwa abantu bamenye buya chimbwa amarago namagani aliaga ne iriya kolekana segusiya ito ono nga kitogo cyokora na mama tabeito bago chikotegera bagusiba itonga ibintu zokokora bakuminga inakuwa namna gani nga guikera bono igumuntu nale okogendo nyoro mungino mogotu omungina omusalia omungenta omuyita that is very awkward ikini ngentegebe sana abagotu sokoro bakia bagotu sokoro shu bakia bagotu no abantu bonsi bibakinirete korugocha gocha iga wote nimbwata abana nimbwata bajokororia bono manyanga kokota tali koro kugose korolekana goseni gokaru omanyete sokoro engana tukubikaga tukubikana kugikiria kirage ningane kurukunga amangana yubu sukwo bonena somo gusi sagusire getinginya kingaini mugusino muntu mayeta sakuru na sakogenda onye no musacha na amanyitika abairi kigagia koleta people tiganywa mapema onye no muzo na amanyitinga chimbibi cyanga chikobera lakini bono kere kunyerekana umuntu monene umuntu buliso no musaye umuntu manyire nkiago kora uchiro bwatru mungino magotu umutachirense that is very bad karate konsa singa na yeri tukuregoro ekirabo menye bali ngi ukwana nande na obate ne tabagatebanga etwa okay mbakwana te amangana amakongo ekyagera obate betenga omo sao yungwe weto mongino yo mokoranga obeire chingenje cyanjira abachingiya na bige tubyara ora bikiro byara tariri moiga kuruma amatukama giga komenya konyara bagote na omuntu tokonyara gutugana onyene ngoko kwanyoro omuntu nonya abana abanyaruko kwobo mwana isegosoka kwigwete bagotanga abangina bakwobo akogenda kuirirwa nonye nekero omuntu akurugiyo sikose ne chiro ikyagera ngapari kubutoru baka
And this one now brings us to a very serious big question. Sokoro abantu bale barase binyuru bitumanyete ngaki omuntu nomobe omuntu yibikoro bya nibibe omuntu gakora imwana byasukutali kubirorana omuntu radiga Sokoro abantu bale tuli nabwo ibinyuru gatumanyete ngaki oyere no akanga ko omuntu kaga yetitali ukonya gatali korana inkitukuire imbitambo kituyire teko kurusha abantu abasemyuru mate mwachira angake na tsari ko bwate content bwate magukura abetete nigo omongo na bamubwatita akamunereria Jesus Christ sifanta akamunereria akamusaria ahanda akamanya ko akamumigie bigote akamurusia ubugima tare ko motigarende bono nabanyakenya rubuna babwato robotinde bakamanya gekore iki kyabere na baroba kaimuki bakasamba bono Sokoro bono mambia turabekana byo no mugusi tuburanika muntu yotalira ibu kenyoreke no hali abantu barolega kunyokora ibituturu taliyere bwiye abantu abangi barasemyero bito bakora ibintu bigive ndigerere chinsemo kiri cyage simeki kyabe ngento giyakorekana chinsemo cyagisema chinsemo cyakemera ebintu bikorekana abantu abano bali na intu kuyigu umuntu uyu nero bwatete imbuli yabande mwinali agakora ABCD umuntu nero chite mwinali akabwate ngoko yabande akabuguli akabekigoti umuntu nero chite Sokoro tegerera umuntu nero chite mwino gali akabwata kamwana kabande agakaru agakorera bobe. You see, this is abantu tomanyete nkike nyoruge okora ngajya bagambi bacire ekerera akorengere likabisa obongo bwae kabisa obongo bwae buna muntu mani kabisa because ali chinyeni Sokoro namanya Sokoro bituko kwanera gambiri bintu byacece okoleta mangana yecece bona mandi tali ceceta egento keronkeri naki obo sali bwa mente kanire kero kolgerere nanda abantu bakora igo kwanyoranga neti jirani kwanyora nabairi bankagali bakora abantu babo boigo nakituko bolinga ki umoncho muri no mategereri amangana igagusiya itobona kereri tali kogenda isiko gali. You know when we mapped gusene umugusi akoba mapped in the world kuyinga rero ngusi nga yibinte binki bigokorekanira abantu mbaroro ali kenyero mumanyete ngaki unsaligere embwe yaya neye nkikiwento gukorekana nga yubugambi buwacire nga yuburayi buwacire nga yabaga akabibi nyuro bacira batulete nga yaba chief of assistant chief, where are they nga ibali unsaligo no montebu otenyo abeiro mokomu montebu otenyo ane nyasore ya rosi kubone ntindi saidi kaki unsaligo kaki baba ngina muntu gaki lakini nande ntu akwanetega tu akote matilira ingaki ya moto katabanga ingaki ya maigantu akarodire ngaki no abagambi umuntu ali gokorege ntikebe gusedege ntugete kyubo unereri kebe giyangira abantu bakigikirya umuntu uli oletu amase barasa wakwibiranya abantu baligiriti otebiunga gambobe takuyirorera lero bona mangana ali alire amangana obukuru amahaki akire ngumuntu akogosa nando tebanga nimbu atasiringi 2000 maigaga oyena na otigwa ali free. Onsaliko my advice to this men babwate tabie yo my advice nkuruase abangwana babwate tabie yo yase binyoro tigabayiche busongo tigabache chituka gaji street papa pupa mapema asengane yo Sokoro okay mama andendo chenga omusikite gago tebana omusao yomo omanyekane tebakerieta ambwe miaka 25 na 27 nigono agutuka kahitire ale asemeteme ase chinsemo ase kinyoro kia Victory Nyamasebe wodi ya Kitutu Central Kitutu cha Botoli ali kabobe lakini Botoli chinsemo cha Botoli Nyamasebe wodi ya Kitutu Central awunsoma tindo matega yes ano astoka bwate honorable Ungura igonga nande bado ukoitwa ko usawe nchire yuyo abantu koitwa bado negendere tenenganiraro turaligeringa umoncho muligeri obuito bigabo bututukano bakorekana gusibo no mambia andake aye. What is your take on this? Ebirengeri byombiri we mutegereri 0741 583878 0726447367 ekatukusanga amona ayo moncho muligeri mutegereri ali semitandao myoka gali se comment section tulikire ujumbe na iga asije na bachiti studio na bokwenda gali se WhatsApp ogenda gali se SMS atukwanere ngo taratibu bono mambia tutebinga. What is your take on this? Kinde ebine bigango korekana bire no biroche ngajubo kibanya watu bwachire utu umeenda wapi? Where is humanity? Even tell you wakolekana tukwane yatebe. Hello, good morning. Hello Geoffrey Yonsaligo Matiri do baigwa no mugaga Geoffrey no mugaga
Ajabu wakile buja bwe studio. Buya kwabe kumugaka Geoffrey Onsarigo numo nankorogo gekora mugaka ninchende gai. Bono kwa tajiro ketutu bwa chache kwa bwa trena reforma gabane lyo kiria ba ketutu moshege tatabo moshia satano moshia ngormo moshiri chwate moshiri kwaru. Yes. Omoshio lyo manyete lyo golia na koe word na rora konya abantu. Bono matiri tambu jole baba. Mbiyane muyore. Buyan kana ko bo ayo mosuita kana ko bongo kire ya mangana bono konya be ni raini. Twenda singa. Tosenga bono mbia. Bono Geoffrey muarete ringana ligi ya bona morono musubati yo konya ko muaga yemere mabu. Ama yango tebenga Geoffrey yo minto Kenya ya salejire. Geoffrey yo minto buna omoga kongoro ga kwanire mete yo tenyo ya salie binyoro. Bono ekero koligererio musa omosinini akwe mokochi kubwa tomungi na bwe miaka 90. Na basubati baroro batagete banyomu banyora bagaka bamenye na baro sie family. Omusa oyo kero kendo bwatu irwechera oigore bwotigwa ochaka. Lingane likuwa liretire ni gongo likombe agocha se kisa kia bete kitutu cha Saudi ewodi yali abo gusero mo amugaka agete omwana mumuro mu abo mora kama butole bigoti. Kogo chikobwati kofuatiria ko chimayaga kwanyora ngo mumurojo borara bwatirwe osiboiwe. Asenje nintagetengirane amangana nale mogaka moya agatumekire agatebire nga intobwati chata ya basalia. Imangana ali moya agatwarira asenje tunjena konda amoeponge singa amangana ali alenge kokwana otebanga ntobwati chera ya basalia omosaliga atokiro nyogose iro monto mokeria tumeka mokorere kero kinande na inche manya koira nante bebe biringo teberenga kora nyorenga no koboko koko gosumbu nya no kobe ko butole Kata. Igo ebibilia ino nyema no nyanda sandiki okwarira. Nabere bono Geoffrey injenta getenkwana kulingana na kora nyorengo nya no kogoro goko gonyo kogoro na go koretero mochano to kusjororo lindo tika muremba butura imiti onya no mutuko gochanda sana kugwatia butura mapema okoligereria omukontubulia kubwato musa omungi na bwe miaka 90. Injege ntonda Geoffrey gento kia beto abata baito. Vale drama na mange buna bona polisi nera saka tinda ketinya konya goko tera tinya kuana lieta senga njonto jeri ko kuana ye polisi nda jon simbe olieta kuana polisi eyo yagenda nyakwata abantu bakoka kikadi abantu bago ikamario sana abantu bakwatenya sole ate bana bekashinga ni 1500 mwego kuanya oraba saye bali bajire ngina ande batali ko takelwe gatambo kero njena tebe gabona gashi yake una bakina abupamu to tabanda abupamu to kokorero mu kwano yo amangana ibamo ko pero takanto kimana senyanchunga nonyara ko kwanda chera nandi bado mucha korobole ruale chekenyo nandi to sumbu bakoro chibo oira bangina bonkoro ko tibali ko senyanchunga tango chitubata Ayege tatsabe. Okay. Yeah. Mbiamono sana samagana kwa mbiamono sana mbo ema mbiamono asante sana. Abangina bano. Thank you. Mwancho muliru nyolenga ebirengali byo mwana inchi bigo chaka sigetembe fema mbibu atibu amatena getembe television na getembe radio. Good morning yetwane. Hello. Getembe fema hello. Karibu sana. Aje Enoch. Yes. Mbiyole data. Ndebi ya kabisa saligo. Karibu sana. Tendere muyere. Tuikaranse ga igatunya gotimogata tagarete buya iga. Yes. Ono tiango tebinga abantu baito babere bobe. Abantu baito babere bobe. Yes. Ale kwa makonyoranga bagambi mbaro muje kenyore ekyo. Aba chief no bale, aba assistant chief no bale. Naba turete no bale. Yes. Ni kibago korabuna barabwa abantu asinjira babwento ko tolenda buna intu abantu. Iko kero umuntu akunyago kurubu bigwo bigamo no bututu kanuna babanta abamanyire batigire iko. Abantu abokonyora omweshimo ito Geoffrey Onsarigo nga abantu abo igo bamanyira mu mabesa. Korogona yaro musari. Yes. Inti batago kira son korogoba mubwate. Aenda Maria sibono ne miaka aenda so madabwa manyenga gokori gento kenege ntekebe. Yes. Ntena bere ngotara sange Geoffrey Onsarigo. Na arige sanga kengabunekyo. Kwa mana konyoranga omuntu naro yomo osuno mutureti gosuno bonse osuno musani okonde na igwa korrigente ko sinje na korrigente ko. Yes. Na tera batenga Geoffrey ya ankorigi kuore ngwancho revisa ke kagente kera era. Okuno komenta obosali asebi nyoro byaito nona se efire byaito ngima. Iko no kuburugera obosalia.
okuno ko sari ko bekera obuoyo ko bekera mbo patarese ndeyo nsipi ente chama na komera kiane nea inkengo sabanga abagambi baito se koma konyoranga abantu mbole bakoimuka bagenda inteno kunakosa kera nakosa na iru police nikinandege kogera moko imuka buna ayano muntu itubwe family nande mwana tanga kiyaye mwana yeto turiko itira yantu basiringi bere gaiga tigato toba ngo mwana yasoka gende tara iwe gesusuro kirikigwende kirichiko amanyambo bakore nande mwa muyigorera yani paka kwanyoranga ege kene ama no kurinchie tenga ito muntu ori agakwa nandi cyuvure yasere koma koimuka kwaganda koimuka kibese kwa wero mugambi kwa masenga yaya tigere no kurendera ki ta kurure gose litigari ere agaiga koru mari kogenda nana komenta ndiri gose rigwetani ibyo mangana makongu sana kwigole yango tebinga abantu baito boneka babere menyamemebe rande komege ko chanja mone ntubinga bune biga tigante benga cyovure sariko nyara basaye bari katika nyanda bagama meteka kitadi cyungwa kutire Konyora basambari bakuchinya sode nekibona cyasodi abana baitopie kadi rwa mwana bwaka oriye gorengera tinga bono ndaenda munzari ko bori tinkonyara gento keteta kete lagenda mweno kutikonyara ngombe rasiketenya nentu kuterebesa kete tigango tebinga abana baitu chikadi na bono chigwa ko machawa yaitopasi ga bochi wo mbueto kera asitikadi chigwa ko zariga sengo taraiga igon korra bakana nchana tebanga gakinya sautare gocha bwango konya abana bagense bachandikire abagambi ba mukerigo mbye muno sana eno kwasante sana mukerigo bakonya abantu baito ande bono chego kwa maigo saligo na tare te gorongo chikunya gweta itapare ngo na ukizenya taro goro chitunta moino yes abantu baganya kwantenga ya rango mwana olio saliga salo mwana itomweliro ba mbye muno asante morore nganchira yenese mo murete gochigara tokuanira asante sana brother thank you saligo ngochale na ende munya kolenga luli yako tene chinguru reke mbugu ekenene asante sana brother thank you asante sana Gatembalo alo Gatembe etuani ya Gatembe karibu sana oyongere mensia mandaso nyamatoka nabona amanya omo ngina stengo boli bwa akige chulina nibara amanyeno naye ekegero gino mama meri kwambuka takwaka kichuli kitako nya yes akiki agera to ma to bakanga nuwo ture ibono totebige ko n'umugambi gwa Kabeire obo narengo umugambi egendo kwanyorire kesi cyakore kanino na boro cingi gentegero gine kibikerenkira ko umugambi ko senyira mbu ato umuntu uyu moireine yes arona bako imokeri gwege tambokero Osari go minto kwa bwato monto mosaria osari chipipi ko moireine Bibi yanyo tare kamwao tara tenji cyanga kwanya ro yukurumai omanyako bori nyaki ikinga kiya ubwaga saliri nande nakina akuona bakagetembe na omwando base bimuka mandazi ntu akorra no gukwana byumongira kiremensio minto karibu serikali eri yakareta yere yabona ngaki yabone yabaire bone yabone enza n'abantu to bwatenka yanyoko be nabona no ma to mumuro yo ito mwana olya yes ngoigore ruare iki gako gera ngoigore ruare yani mbapa tiki ko bango teba nande bono serikali eri yamubwatete eke kiarora likare kwa gakorire kezi onye no muntu no ruwasaria quarantine nane mwana no muntu no lya mwana no muntu no lya serikali polisi bono nye bamorenta baimokera ni no mwana ori bakigima bamuirira ni nere bucyarya kanga naryo bono serikali yamutamete kamuira nyanjo obeka muzigero Omwe serikali nande ngaira te kuyu mwana igoboro na ngo denga serikali yakareta geri yabono ne ndiri akai magana na makomsa nabo ko imokia mangana kuirira umugandu ko mutanga na ro nyare bana bwatenya sore bwoya na ndo umugandu nero ko mukatega gimuka manda nero njini manyete bwo njini maite seina ko no muture tinero nte bino tinegete gento gete bono rojo to ko rusi gunyombe gento getayo Yamono sana kirmesia yamono sana mugina kirmesia mandasu ko rubonya matuta bona man yes umuntu ekera ko lobo salia oh yes wege tambokero una bono mata bagambya bayiri kiko bonga umugambi ogotogekana na marubu oye kenero kyaje aira n'ibintu byose byabwa dobisi ege ko garaga
baimokeri gwethe tambokerunga omonto ogotogekana obegete omosari bwoye abutwe oya bagambi baimokerere igoro lakini batiguka buna kibanda bwanekerete ikigo bono nari tuwasoma rukuru nyomba ngotabora nitore tuwakure twaherire santu sana mongera kerebensia mandazi mukamandazi kuronya batuta gali motegere lakini okunyulinga amangana yo motegere litabwa tubo motegere tembe mapema osariko ritukeli maningi mogete maega nkare ndi kuru maega gaiga tukagenda no muisigete tware gusiba nere ekoro papu no maite ekoro bona ate kumbuli ekoro totevingi kwa bwana tukarere gusiba mutoyo manene okay baro rituikarasire igango siba tole nkabwata ngasiba ngasoka morale mbuli ngara ene mbuli okay ngasoka ye minyokie mbuli straight como chuata embuli abantu abaikaransi bale gaiga chisemo barombaro chero muntu pingo myongira kidi nchendo chirembo nembuli igonda tengo tebinga ki emente metindi nemebe gaki apa kusiba minto igahengwa ngwakalire binte na kalire wachedo gatiga kauka papu ngwatigete na tigete onse igona kengo ruru mutantan butambi Onsari kona tigete tato mwana igatebalo mwaro mbia mono sana morecho kuruchiza mchenye byotoga alibona mambia akiyo bwatete migori bono ukalima ate kulia no ikalma tabwindi ndakite ikuriya gandinda kitira kini nyasa naro nyasa ngonya wakonya hale malaria yakeire baba ngono maiteko ya sere mugero mbora masoka na matanga atonyesha bire nyeme kokosi kabisa iga arna rongunya wita Walendra kini bogimanya sa obwato ko ngobogimanye sa dayombo sa nekene okombe mapema mama karibu ngoto sange amorecho amorecho mwale trelinga na ligi yamne uwe kita kwanira abu ambo kwani manyete okunga onyenoro mime roro rwango iwo goteba na joro mime oro mimore kere kwana chiru ya geranga tona kulia mangane kenyoro gusonya kulia mangana ande yes ono no musacho yo neroro to chere to mongina mama bono njitingo terante be gusemwana inchi koma ninga nago sete na chabe no mwana na naiboire kama anafanya vitendo vibaya wacha choma kama ni moto wacha kule moto noroje mnabona serikali yetu ekere togotegerera buya abasalingo bwatu bale sana oh yes lakini koma na konyoranga baetire magendo koma watenga toe pondi karue pondi usine yeli bukumi ose karue pondi yeli butano banda kuruisiko omuntu pyo anda nsebuno mongno yeite tuno research eli tare kolia baiseka abaraire muna ya maiso taki tare kumakerezi mune bina ubibiaso yasikire muna kingende kire mugonda dikija ako kolio mongno ndo igo matiza ndo gwetenga nebuli muri cyako kwana kolio netubiko tare ngora nika boli ngomore to laki akikiare baka go tukolio mongina mama kubyara ale wakera no matirtezi mi bakwane awantu okay ya magekani urti abo moye kera bare ngo goto ke kora ni go manyiti are gutuko ni no musali obwatu gusina ende musali olitare ko bwatu gare kuna koiru ngora miende ndo ngora omoiso musali oliocho ikerweka ngora iga ocho irwa sa ko urto kumanya sa irwa singa mwana olio to siriri otokorere kikiangu ina itukuruzio morai ogokore genteke mune kiriki abete kurmaega mukinyorete onorote abana baikirwa orote abanyina ngo itubale ina itogoti ina itokwana norote no muntu akobanege tondo amatuka atatu tianda aboli abana baba ekerokora none sanduki ngote nuranye na kyugotene na gekoro ine bigento kiro bugimu bwana ekoro bwa lakini bono ya mautoka ngari orede nege tondo kine kyokuna kuragira obukuma igomonyi gwete serikali kayete neine digatopega nganya sato murai uraturwanire seji norotira rokare go ikirunani njira kwangwansu bunengoko watirwari kwangwansu bunengoko nkaitoro mama basoire gusari paka chinyeni Biamono sana muricho kuruchiza machiri chenye betoko na mambia asinche bere galibia gebe yake ma
anda keke kwenye usakada ituka mwategereri itano na isana na 56 minutes past 8 dakika ni 56 bahari saa 2 majira Afrika ya Mashariki nomorobile kurunga etuani ya gatembe bona mwambia aigase studio brangaliwa bire byenye nchene na iguranga na igajo buturuka no obobe obuitibo okoleka na butebu ya maskani mpaka bono mugusitu asiru gatu fanye nini nilipi tulifanye ama nilipi tusilifanye jameni yango nyore ya mwaga gatembe radio and television. Good morning, hello Osaligo ngala malita nane Bwakire Migori County namna gani dadie? Soli erebu ata rumbe anje moyonde. Nande bona mama ya gota ukumi usise tungu kuminga wa. Na da talega. Buna aja bantu mbango sasa ngala bota na bakwa ta kadri basene kabakwa tala baikirime. Yes. Nande ngala kwa tare ta ningo pinja liga linkonyo omuzibuna sibetenta kero obwate bageze kibitikiane. Nuare ta na ko njinju. Nakupinga bone ga sha basa twakora tena twatega. Iga kabwatu mukomera ne chiro ga kona lie njuka. Akabwata ngamobeke ngakala jibana kwete nembo kanja ngakale ndajara bali bali speed. Ina mutete mali ngare ko kore ndajane ta ni karoka. Ngayana mundo kale ko njinju eta nyabo na mata kangal ko bone mpaka ngagaju. Eki ni kya kwa roje ngwa mu manyete bi. Ero manyana ya to ka ga mukwaro. Yes. Baka no mwesi bone chiana chikawo sa jenga tutusiko iko. Ngatigera nyasa na jo tebaiga. Omo buna ka to saribu no buna tengo no ko bua kwana jebuna masese ko kwana iga. No nyanga nyore kita ke ko to de ko ata ke yer nyandera. Enda wale basa mere singa kwa beno montombo be. Iyo ko be no ko mo ta kendera ya. Anda basu tito jori ka ke yore pipiti ya sa ko na opinyandera na migo liga ya tu toro. Ebirengera bya saki yo masese. Dori ta ko yeta dia Kai, onya maze sokora tega gata nyau ta jo ndinde ko gaiga. Ko boya. Tusika maskani. Wajiro ko bara seka nyoro. Gata sa to na sokora. Sakiusi. Lakini imbia mono sana Sakiusi. Imbia mono Sakiusi. Ya sokoro yori chinga kitu kwa ngeteka mu chinga kya kanire. Totebenga ki amangana eliahere ko rusi. Abagambi mo kirigoro. Abara iba itimo kirigoro. Na tuene kinga tuatolere embwa yobogesa kubu ya tali elia ko sobo soku. Na muntu musacha ko rujinga kwa baire buya. No mai thank you wente okora. Koro kwa Geoffrey Nsariko. Abantu basikane naboigo abantu baigwige susuro ke kogenda neli chiko abantu bagambi guonye ne koti bairo koti abantu mbabasa kwaberwa se bintu buneviga onya kwanyore muchando nde bwensi pia ndonsi pia sole lichiko ndororo iro monto gigaria akumeru kwa nelichiko mapema mwaka nchemisi onkoro kibacha eli Matilda obaigo kwabera negenga kwaretiro muchando Zaire sunya kudego chara mwana maya sinchiro kangaru daika ya moiga chirage ense chisisa tu tuskatu chiale